Di hari nauli, di hari nadenggan, di bagasa sadarion, roh hami, sian persau tahun, pangarato na sian batu manupak, dinalao mangadopi, dina mangalusi kokon dohot jojo muna. Untuk pengantin dulu ya, tuh nomor kami Desi, masih Manung Kalit. Yang kami tahu, Desi kamu anak yang baik, harus jadi nasuribada, persoduk bulun di tengah-tengah di keluarga besar si Manung Kalit. Ya nomor ya. Jadi biar bisa itu kamu tahu, bisa kamu dapat itu, datanglah ke persekutuan orang Kristen, Romaho tu perpunguan ni halak Batak. Cupai hula-hulam, cupai donga tuum, donga sautam. Malomaho marsiajar maho, asabui gabe ina sitiroko di keluarga besar si Manung Kalit, gabe las niroaho di punguan nami, tuga gutom nang persautawan batonu pada boruda. Tampula kajang dono kuhata. Alana kudang do di Batamun do itarak di Batamun. Molo dang roho maju pangyau berarti dang dono kubito hata. Alai posroaku rodo hono maju pangyau asa disiho pasiho gajang jala wajari na boruda. Buan amang boron tu jago. Asa disiho wajari. Molo son wajari non olon non 50 SKS sampai warung indak selesai ita. Dah. Jadi sonero stu ma dono nami tu hona bro. Dakani hari rangain na biak di tongan alaman. Badan muna na jadi sirang, to di muna tong marsi gonggoman. Matutu. Ni bati ko kuzur maina di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalaka, mengalugahon keluarga muna. Tusima hamu dapotan persaulian. Matutu. Suang sonima di opung nami putih moti. Lasma roham tababasu pasu, tabanang gajang numur di naung sikop marumah tangga na boru nami. Jadi dalam kita itu ama dia opung hai pason. So indok itu madono nami saat ni sulumen na sahat tubutean nunga sahat na borun menjalo persaripion saya sahat matu panggabian sahat tu parhurasan. Tison satu ngatungan ipungata ubo kami do ulus nagajang sitorok rabu. Dalam nami don mangido tangiang tutuhata. Anggiat di persaripion munon di pasahat tuam matu berita gabe berita horas tujulan nari tupahan nyamatan bertua debata hatop hamu dili di ador muna. So ni mahata na pede sen hami persau tahun batu manupak upasa tai mau se tupunguan tu gagutom sebatam.